Byenveni dan topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon ozordi, nou pou zwenn avek Sekreter Prensipal dan Minister Lasante, Dokter Bernard Valentin, kot nou pou koz en pti pe lo lasante dan Sesel li menm. Ou konnen, pandan sa dernyen preski dir 3 an, Minister Lasante in ganny afekte avek pandemi COVID-19 depi son larive. Fors minister pou fer en bon pe desizyon, son workforce i ganny afekte, e en bon pe servis in bezwen ganny arete, zisteman, akoz sa pandemi COVID-19. E zisteman, Zedi apredmen, le 7 Avril, i annan Lazournen Mondyal Lasante ki ganny selebre tou le lannen. Nou pou koz en pti pe lo la ozordi dan topik konversasyon. Sesel form parti sa konversasyon la bomaten, dyalog avek nou parey ou labitid, e koz avek nou lo 288 89 89, vwala, 288 89 89. PS Dokter Bernard Valentin, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Tre byen, mersi, ou menm? Tre, tre byen. Mon kontan, mon zwenn dimoun ki lev granmaten parey mwan. Tre rar ou zwenn dimoun ki lev granmaten. PS, nou koz en pti pe lasante dan Sesel li menm. Nou parey dir preski dir 3 an la, depi laparisyon pandemi COVID-19 dan Sesel, e in met en bon pe problenm, bon pe pwa, mon kapab dir, lo Minister Lasante. An gro, ki mannyer ou pou dekrir li? Bon, i vre, in annan en kantite presyon lo Minister Lasante pandan sa 2, 3 lannen ki'n pase. E mon sipoze in annan presyon lo tou servis lasante dan lemonn, akoz pandemi COVID-19 i en keksoz ki lemonn pa ti pe ekspekte pou arive lo sa lanpler. Donk, in teste servis lasante dan lemonn antye, in teste servis lasante bann gran pei, parey Lanmerik, Lerop, in teste servis lasante bann pei ki annan en pe mwens mwayen. E nou, mon kapab dir, nou tonm dan sa kategori pei ki annan en pe mwens mwayen. Nou annan en bon servis lasante, en tre bon servis lasante, me sa ki nou napa ase souvan, se travayer lasante pou ranpli tou bann fonksyon ki en servis lasante i bezwen ranpli. Parey ou konnen, nou annan en kantite travayer lasante isi Sesel ki sorti aletranze. Nou annan osi en kantite landrwa kot nou bezwen plis travayer lasante, plis travayer lasante kalifye. Par egzanp, letan nou ti get nou sistenm ki adres bann maladi transmisib, nou vwar ki ti annan en pe mank. Par egzanp, Sesel, nou annan zis nou en, sa ki nou apel en epidemiologist. Zis enn? Zis enn. E normalman, letan ou annan en pandemi koumsa, ou bezwen bokou plis sa kalite travayer ki nou apel epidemiologist, akoz se zot normalman ki responsab pou zer bann lepidemi, bann pandemi. Okour bann dernyen lannen, nou'n fer en kantite zefor pou nou ogmant kantite travayer dan sa sekter. Par egzanp, nou'n anvoy bann dimoun train La Réunion, et cetera, pou zot vin bann field epidemiologist. Donk, nou annan en pe plis field epidemiologist ki zanmen. Me selman sa ki nou manke, se bokou plis epidemiologist ki annan enformasyon en pe pli o. Nou bezwen bokou plis travayer laboratwar, nou bezwen bokou plis dimoun ki konpran ki mannyer pou adres en lenfeksyon, ki mannyer pou al lo teren, ki mannyer pou fer tou sa ki annan pou fer letan i annan en lenfeksyon. Nou'n ganny kantite sipor pandan sa 3 lannen, nou'n ganny sipor avek WHO, zot in la akote nou, zot in anmenn bann eksper isi Sesel, e zot, sa bann eksper in siport en kantite progranm ki nou'n fer, in siport nou bann progranm pou kontrol lenfeksyon, in siport osi tou bann lezot keksoz ki nou bezwen fer pou anmas lenformasyon, pou analiz lenformasyon e pou partaz lenformasyon avek piblik, avek lemonn. Donk, nou kapab dir ki atraver sa pandemi, nou'n osi ogmant nou kapasite konman en pei, konman en sistenm lasante, pou reazir si demen zanmen i annan en lot lepidemi ki arive. Donk, me selman, letan nou dir i annan presyon lo Minister Lasante, i pa'n zis en presyon lo bann dimoun ki travay dan bann zafer lenfeksyon, et cetera. I annan presyon lo sistenm lasante antye. Antye. Akoz nou'n vwar ki nou'n bezwen tir dimoun ki ti travay dan en lot sekter, anmenn zot pou adres sa pandemi, nou'n bezwen ferm serten servis, oubyen diminye travayer dan serten lezot servis pou anmenn kot bezwen i pli gran. Donk, tou bann sekter in annan presyon lo zot e nou santi ki nou'n osi petet redwir servis dan lezot sekter pour bann dimoun, pour bann piblik ki ti bezwen sa bann servis. Par egzanp, i annan en bon pe letan ki nou servis danter ti'n arete, akoz nou ti bezwen sa bann travayer danter pour travay dan lezot sekter, me osi akoz lo komansman lepidemi, i pa ti tro tro kler konmsi a ki kantite risk bann travayer danter i ekspoze avek, akoz zot travay, e pour protez zot lo komansman lepidemi kont COVID, nou ti bezwen ferm servis danter, repozisyonn zot dan servis lasante pour nou kapab adres sa pandemi parey i fodre. Donk, i annan presyon, nou'n ganny bokou leksperyans lo ki mannyer pour zer sa pandemi, e la, mon krwar, nou'n sorti pli for. Si zanmen keksoz i arive. Wi, mon krwar nou servis lasante antye i pli for ki zanmen akoz sa leksperyans ki nou'n gannyen pour adres sa pandemi. Me selman, eski ou pou dir i ti en tes sa? Wi, wi, sertennman i ti en tes. I ti en tes pour lemonn antye, akoz i ti vreman teste nou kapasite, nou rezilyans lo tou nivo. Lo nivo management, lo nivo kordinasyon, lo nivo lozistik osi, akoz i annan kantite lozistik ki nou'n bezwen met an plas pour kapab adres sa pandemi. Osi byen ki workforce, PS, letan zot bezwen pe redeploy bann lezot travayer sorti dan zot comfort zone, petet redeploy dan lot landrwa, zot osi workforce in gannyen. Apre, travayer lasante osi, i annan ki'n ganny afekte bokou. Wi, wi, travayer lasante in ganny afekte en kantite, zot menm, zot in ganny afekte, zot fanmir in ganny afekte. Par egzanp, si lo komansman lepidemi, si en fanmir en travayer lasante i ganny ekspoze a viris, li sa fanmir bezwen al dan karantenn, etsetera, etsetera. E sa, byensir, ti dimoun dan servis, etsetera. E nou annan kantite ka koumsa. Me osi, nou, anba statistik, nou vwar pour dir en gran mazorite nou travayer lasante, zot menm, zot in ganny enfekte par COVID-19. Pa tro lo travay, me osi dan kominote kot zot viv. Zot Seselwa, parey nou tou, donk zot sirkile dan kominote, dan laboutik, partou. Donk, zot in osi atrap lenfeksyon dan kominote, me zot in osi serten petet atrap lenfeksyon dan travay. Me nou pa kapab dir nou. Me selman nou konnen, nou pa kapab dir kote zot atrap lenfeksyon. Me selman nou konnen pour dir en gran kantite nou travayer lasante osi in ganny enfekte par COVID-19. E letan nou koz serten servis ki'n bezwen ganny arete zisteman pour donn latansyon bann pasyan ki ti deza ganny COVID-19, osi byen ki bann travayer lasante ki'n bezwen donn zot led, anmenmtan zot osi zot in malad, ki'n ganny enfekte avek COVID-19. Ti annan bokou dimoun ki ti pe koze, zisteman, servis danter, annou reste lo servis danter, ti enn ki ti'n konpletman arete li akoz aerosol, akoz lenfeksyon pandemik COVID-19, mouth to mouth direkteman. Ti annan bokou dimoun ki ti pa pe konplent, me petet ti konsernen, mon pou dir, akoz sa bann servis ti'n ganny arete. Me a longer di zour, avek bokou resers, bokou lenformasyon ki la deor ki'n sorti, zot in konpran akoz Minister Lasante in bezwen aret serten servis. Wi. Sa ki nou dir nou dan travay, dan servis lasante, i vre. Tou dimoun ki fer en profesyon lasante, i dan son lespri, i pe egzers en vokasyon. OK? Zot fer li akoz zot kontan sa travay, e zot fer li akoz zot annan en misyon pour ede. Alors, letan en dantis pa kapab vwar son pasyan, i terib pour li, i fer mal, i pa kapab egzers son profesyon. Menm si dimoun i konplent, sa dantis, sa travayer danter ki pa kapab pe fer son profesyon, li osi i santi li vreman kwense akoz i pa kapab donn sa servis. E nou annan kantite lenstans pandan sa pandemi kot travayer lasante in santi li vreman, vreman agase ki pa kapab donn sa servis ki li ti anvi gannyen, ti anvi donnen akoz sa pandemi. E touzour lo servis danter, i annan enn ki'n ganny pli touse, se bann marmay lekol. Well, wi, akoz, annefe, i annan plizyer kous popilasyon ki'n ganny afekte avek sa pandemi, akoz nou pa'n kapab donn servis parey nou ti ava anvi. Me selman sa ki nou kapab dir, se ki nou, toulezour, nou pe fer fason, nou ti pe fer fason pour retabli servis pour ki dimoun i kapab ganny sa servis. E ozordi, sa semenn nou pe selebre lazournen travayer lasante, World Health Day, ki le 7 Avril, i lazournen mondyal lasante. E nou isi Sesel, depi plizyer lannen, plizyer deseni, nou pe selebre sa zour osi konman lazournen travayer lasante. Donk, lo pwennvi minister son management, e mon sipoze pei osi, nou pe remersye tou sa travayer lasante ki'n dedye zot letan pour kapab adres sa pandemi. I annan dimoun, par egzanp, ki travay dan lasante, ki ti bezwen dormi 2 zer bomaten, 3 zer bomaten, e retournen 8 er bomaten pour repran travay lannmen, akoz sa presyon travay ki annan. So, tou sa bann dimoun ki'n travay pandan sa pandemi, swa drayver, swa sekreter, swa receptionist, swa dimoun laboratwar, swa dokter, swa ners, Minister Lasante ti a vreman kontan remersye zot, akoz zot in vreman, vreman met lavi. E mon kapab dir, dan sa travay ki zot in fer, nou'n reisi, ansanm avek larestan popilasyon, sov lekonomi nou pei e osi sov lavi dimoun. E pourkwa pa la bomaten, mwan osi mon tir mon sapo a tou bann travayer lasante, travay enorm, nou pa pou kapab zanmen aret felisit zot, tan ki COVID i ankor egziste, me toulezour nou felisit zot, travay enorm ki zot pe fer ziska prezan. I annan ki parey PS i dir, me ziska 4 er tan, 6 er tan, apre lannmen retournen pour kontinyen donn dimoun bann swen neseser ki zot pe bezwen. Letan mon pe koz bann swen osi, i annan bann lezot maladi ki dan letan COVID, zot osi ti'n ganny eparnye en pti gin. Wi, me selman nou, nou fer tou zefor pour nou gard servis, sirtou bann servis pli kritik. Par egzanp, menm pandan COVID, nou overseas treatment in kontinyen. Sel moman ki in ganny afekte, se letan sa pei ki pe resevwar nou bann dimoun ki pe al trete laba, in dir nou, tyonbo en kou, pa anvoy konmela. Me selman, bann servis koumsa in kontinyen. Nou bann servis ICU dan lopital Sesel in kontinyen. Menm si nou ti bezwen, mon pa konnen, run de ICU an menm tan, zanmen nou deza fer sa, nou ti annan en ICU lopital ki ti pe run, ICU normal, e nou ti annan en lot ICU Perseverance ki ti pe run pour bann dimoun ki ti vreman kritik avek COVID. Zanmen deza annan dan Sesel kot nou annan de ICU pe run an menm tan, e nou'n kapab fer li, nou'n kapab fer li, e sapo a tou bann dimoun ki'n kapab donn sa servis. E se sa ki mon dir, nou pa pou zanmen kapab aret remersye zot bokou. E zisteman, Zedi, i le 7 Avril, i tonm Lazournen Mondyal Lasante, e i ganny koenside avek bann Lazournen Travayer Lasante osi, PS. Tenm pour sa lannen, pran ka avek kanmarad. Annou koz en pe lo sa tenm. Wi, so, nou ti pe planifye, letan COVID ti'n desann en bon pe, nou ti pe planifye pour nou annan bann aktivite pour mark Lazournen Travayer Lasante isi Sesel, e nou ti'n form en komite ki ti pe organiz bann aktivite, nou ti pou annan lanmes, nou ti pou annan en pti seremoni remersiman pour bann travayer lasante sa zour, oubyen otour sa zour. Donk, la ki COVID i paret i pe remonte, nou'n bezwen temper down en pe sa bann aktivite. Donk, nou pou fer nou lanmes Merkredi, me selman bann lezot aktivite ki ti pou anmenn dimoun ansanm, nou'n cancel. Me selman nou tenm i reste, nou tenm i reste, e sa lannen nou'n swazir tenm pour komemor Lazournen Travayer Lasante isi Sesel, sa tenm i Pran ka ek kanmarad. Pran ka ek kanmarad akoz i en lapel pour travayer lasante pour pa bliye pour dir, menm si nou, nou pe donn swen, mazin nou lekor e mazin osi nou koleg ki pe donn swen. Tro souvan, annan de ler, nou donn swen, nou donn swen, nou donn swen, nou donn swen, nou bliy nou lekor e nou bliy nou koleg. Me nou koleg osi i bezwen latansyon, i bezwen swen, manke i bezwen en psychologist pour koz avek, manke i bezwen counselor, manke nou bezwen remind li pour al fer son test pap smear li osi, oubyen son bann lezot test ki i pe neglize akoz i pe donn swen. So, nou, nou pe dir, a lokazyon sa komemorasyon sa lannen, tou travayer lasante, pran swen avek kanmarad, pran ka avek kanmarad. E letan nou fer sa, i osi protez sa sekter travayer lasante pour zot kapab kontinyen donn servis ki zot bezwen donnen. Me selman nou pe get sa osi en pe pli larz, akoz menm si nou, nou travayer lasante profesyonnel, i osi annan lezot travayer lasante ki pa neseserman profesyonnel e zot pe ed nou. So letan en manman oubyen en piti pe donn swen dan lakour, li osi en travayer lasante dan en serten sans. E i annan bokou dimoun isi Sesel ki pe donn swen dan lakour zot bann manm zot fanmir ki malad, i annan ki pe donn swen zot zanmi ki malad, i annan osi ki pe donn swen bann dimoun ki pa konnen neseserman en kantite, me selman i pe donn sa swen akoz i konsernen. Donk tousala pour nou, dan serten sans, i en travayer lasante e nou bezwen pran ka avek zot tou. E zisteman, letan ou dir pran ka kanmarad, sa mo responsabilite la, i vin dan mon latet, e mon dir responsabilite sak endividi osi, pour zot pran swen, pour zot kapab ed anmenmtan zot lekor, anmenmtan ed bann travayer lasante. Wi, e sa i toultan kle, lasante, nou lasante, nou prop lasante, i konmans par nou. Sa menm sa de trwa lannen pase, nou ti annan sa kanpanny, Mon lasante, mon responsabilite. Letan en dimoun i pran swen avek son lekor, i gard son lekor an bonn sante, i pe osi ed en travayer lasante. Akoz petet i pou malad mwens, petet i pou eparny li avek bann risk ki kapab fer li malad. Donk sa i en benefis pour li menm, i en benefis pour son fanmir, i en benefis pour lakominote. E alors, nou slogan i reste, ou lasante, mon lasante, i mon responsabilite. E alors, mon bezwen fer tou sa ki neseser pour mwan protez mon lasante, anpes mwan malad, etsetera. PS, mon sezi en mo ki ou'n dir, eparnye. Zisteman, dan Minister Lasante, dan sa bann letan ki pandemik COVID-19 in tap en pe for, eski ti annan keksoz ki zot vwar o nivo ministeryel, ki zot vwar zot ti kapab prevwar ouswa amelyore? Well, nou, sa ki nou santi nou bezwen amelyore, se, e sa, mon krwar i rekonnet, kominikasyon ant nou menm. E la ki nou pe selebre Lazournen Travayer Lasante, mon le met lanfaz lo la. Par egzanp, annan ler bann dimoun i dir nou, mon travay isi anndan dan lasante, me mon tann en keksoz ki pe pase dan mon landrwa travay, lo radyo oubyen lo televizyon. So nou bezwen fer en pe plis zefor pour nou donn lenformasyon nou travayer lasante avan ki zot tann keksoz ki pe pase dan zot lorganizasyon lo radyo. E nou pe travay en kantite pour nou kapab adres sa size. Epi osi, i annan lezot keksoz, konmsi lenformasyon entern ki nou bezwen donnen pour fer dimoun, nou travayer, mye konpran kisisa ki pe pase dan zot lorganizasyon. Me, letan nou dir travayer lasante, nou pa pe mean zis travayer lasante dan gouvernman, dan piblik. Sa lazournen ki pe komemor travay travayer lasante, i osi konsern travayer lasante dan prive. So, nou bezwen osi fer en pti pe plis zefor, nou, pour nou kapab anmenn bann travayer lasante ki dan prive, dan sa kominote travayer lasante, pour nou esanze. I annan kantite keksoz ki travayer lasante ki dan prive i kapab aprann avek nou ki dan piblik. E i annan kantite keksoz osi ki nou ki dan piblik, nou kapab aprann avek bann ki dan prive. E alors, sa kominote travayer lasante, mon krwar, nou bezwen fer plis zefor pour sa de group vin ansanm. Pour ki annan en bon lantant toultan. Byensir. E mon kapab dir pour dir lantant in bokou amelyore, akoz i annan vreman kolaborasyon ozordi ant nou de kote, me selman sa ki manke, se ke petet plis lenformasyon, plis lesanz lenformasyon. Par egzanp, nou sipoze fer bann rapor, Minister Lasante i sipoze fer bann rapor lo lasante dan Sesel e kominik sa bann rapor partou dan lemonn, e i neseser pour nou ganny bann data, bann statistik avek bann klinik prive, bann farmasi prive, etsetera, etsetera. E souvan letan nou apros zot, nou ganny sa bann lenformasyon e nou remersye zot pour sa, me nou bezwen fer en sistenm ki pli streamlined pour ki lenformasyon i sirkile san difikilte ant sa de sekter lasante nasyonal. Annou pran en text PS. I dir, bonzour Carol, bonzour PS. Mon pa anvi vin negativ, me mon santi ki Sesel in servi COVID konman en maladi ekstraordiner, me dokter, pandemik in egziste pour en kantite lannen, nou'n tro konfortab ek business as usual. Prezan nou dan problenm, apre lasante piblik saniter pa pe fer byen pour promot bon lizyenn dan pei. Ki ou panse lo la, PS? Bon, i annan bokou kestyon dan sa komanter, ya. Mon remersye sa dimoun pour sa komanter, me selman promosyon, konmans par dernyen bout, promosyon bon lizyenn. I pa konmans par saniter, i konmans par nou. So, nou ki bezwen konmans promouvwar bon lizyenn. Mwan, ou, nou tou. So, e mon krwar tou dimoun i konnen ki fodre fer. Par egzanp, zet salte anba ravin. Kan ou kapab met dan bin. Nou ki bezwen fer sa, pa saniter. Nou ki bezwen okip nou salte konman i fo. Souvan nou koz lo bann zafer, pran bann mezir pour anpes moustik, etsetera. Nou ki bezwen fer sa. Nou ki bezwen fer. So, i konmans par nou. Saniter, li, i la konman en dimoun ki en profesyonnel pour promouvwar lasante. I pou vini, i pou enspekte e i pou ale. Letan i enspekte, i pou donn konsey, e annan de ler, kekfwa, i pou donn en pti penalti, akoz lalwa i permet li pour donn sa penalti, oubyen pour anmenn en dimoun kot lotorite, kot ankour. Me letan i ale, nou pa pou fer sa ki fodre, nou pa pou promouvwar bon lizyenn nou, nou pou esper li vini pour dir nou ankor, promouvwar bon lizyenn, non, i konmans par nou, e nou tou, nou bezwen promouvwar bon lizyenn. Mon pa konnen, mon bliy larestan sa komanter. In dir nou'n pran pandemi COVID-19 konman en maladi ekstraordiner, kan bann pandemi ti'n deza egziste pour en kantite lannen. Nou santi nou tro konfortab ek business as usual. Yeah. Pandemi COVID-19, wi, in en maladi ekstraordiner. Zanmen in deza annan sa kalite pandemi dan letan ki mwan mon pe viv, petet dan letan ki bokou dimoun pe viv. Dernyen fwa ki ti annan en pandemi koumsa, ti ver 1918, 1919, plis ki 100 an pase, kot en kantite dimoun dan lemonn antye ti mor. Be dan nou letan pour nou ki nou pe viv, pa'n zanmen annan en pandemi koumsa. In annan lezot pandemi. Par egzanp, sida, HIV sida, i en pandemi. Me i pa sa kalite pandemi kot dimoun i tonbe, i malad, i bezwen al ICU, etsetera, en sel kou. I mor. Wi, so, letan ou get pandemi sida, i en pandemi ki enportan, ki ankor la avek nou, me i en diferan pandemi avek COVID-19. Nou osi annan sa pandemi dyabet. Ozordi, Sesel, i annan apepre 12% nou popilasyon ki ganny dyabet, e sa i ganny konsidere dan lemonn antye konman en pandemi. Me selman i en diferan kalite pandemi. Okour bann lannen, sa ki diferan, par egzanp, avek COVID e avek dyabet, se ki COVID i en maladi transmisib. En maladi transmisib. Dyabet, sida osi i en maladi transmisib, me selman diferan maladi. Okour bann dernyen lannen, in annan lezot maladi transmisib ki'n vini. Par egzanp, si ou koz Ebola. Wi. Ebola i en maladi transmisib. Me selman i en lot kalite maladi transmisib, akoz normalman bann dimoun ki ganny Ebola, i mor vitman e sa maladi pa ganny sans propaze, akoz sa dimoun ki'n ganny li i mor. I annan lezot pandemi ki'n vini, pa pandemi, me selman bann maladi ki ti annan potansyel pour kree pandemi. Par egzanp, SARS. Mon konnen bann lannen avan, nou ti koz lo SARS, etsetera. Apre nou'n koz lo avian flu, etsetera, etsetera. Tou sa bann maladi ti annan potansyel pour kree en pandemi mondyal, me zot pa'n kree akoz natir sa maladi, epi osi sistenm lasante lemonn ti kapab adres li dan en fason vit. Me sa enn in diferan. In diferan e i vreman ekstraordiner. I ekstraordiner akoz napa en sistenm lasante ki'n kapab fer pour anpes sa maladi propaze dan lemonn, parey i ti fer petet pour SARS, parey i ti fer petet pour avian flu. Akoz sa maladi COVID-19 in depas kapasite lemonn antye pour met li anba kontrol dan en fason sistematik, vitman, e avek rezilta ki nou ti gannyen avek lezot viris ki ti annan potansyel pour kree pandemi. E set fwa si, si mon azout lo la, PS, pandemi COVID-19, tonm preski trwazyenm lannen, i tenir en bon pe letan. Wi, wi. E sa i akoz natir sa maladi e natir sa viris. I ekstraordiner, i pa parey lezot ki nou'n bezwen fer fas avek avan. E nou ankor pe met nou mask, e evantyelman, e parey nou, kan nou fini konpran, nou kapab adapte, nou pou viv en pe letan avek li, nou pou kontinyen fer fas avek li. Mon krwar in plis ki ler pour nou aprann viv avek li. Well, nou pe swiv lasyans, nou pe swiv lasyans, e nou enforme par sa ki lasyans i dir nou, e parey ou pe dir, avek gidans bann syantis, nou pou bezwen rod fason pour viv avek sa maladi. En lot teks ki tonbe, i dir, bonzour Carole, bonzour osi, bonzour PS. En bout an angle, en bout an kreol, mon pou sey lir. When saniter i dir ou fer whatever, you not whatever, e ou pa pe comply with the law, action should be taken with those people. This is not happening. I donn en legzanp. People are not taking the sanitaire seriously compared to years before. Wi, me selman, fodre nou konpran ki saniter i kapab fer. Letan en dimoun pa pe swiv lalwa, saniter li ki kapab fer, anmenn sa dimoun ankour. E i annan en prosedir pour anmenn en dimoun ankour. So, sa saniter i bezwen swiv son prosedir entern, etsetera, etsetera. E evantyelman, sa ka i ganny anmennen kot fodre, kot biro Prokirer Zeneral, e la Prokirer Zeneral i bezwen anmas tou sa ki i bezwen anmase pour prosekit sa dimoun. Epi sa dimoun i al ankour, e se lalwa, ziz ki pini li, ziz ki donn li sanksyon, pa saniter. Donk, i annan tou sa la ki bezwen ganny fer pour ki en dimoun i ganny sanksyon. E toutolon sa parkour, i annan bann challenge ki egziste. Vwala, mon sipoze PS in reponn ou teks ki ou'n demande, e letan nou'n koz challenge, nou'n koz bokou bann challenge, defi ki Minister Lasante in gannyen, be i annan lakonplisman osi ki Minister Lasante in resevwar. Byensir, Minister Lasante Sesel. E letan mon dir Minister Lasante Sesel, mon pa pe dir nou ki travay lasante, mon pe dir pep Seselwa. Nou ganny konsidere, nou Seselwa, dimoun i konsider nou sistenm lasante konman en bon sistenm lasante zeneralman. Akoz i annan keksoz ki bann dimoun ki obzerv sistenm lasante i gete pour determinen si sa sistenm lasante i en bon sistenm lasante oubyen non. E nou rate very well letan bann eksper i get sa sistenm lasante. Me selman nou, de pli an pli, nou pe sorti dan sa comfort zone ki nou dir tou keksoz i byen. Nou absoliman anvi amelyor tou keksoz ek nou sistenm lasante. Nou anvi amelyor servis ki nou donnen dan bann klinik. E se pour sa rezon ki la konmela nou pe dir, annou aret konpar nou avek bann pei Afrik, etsetera. Annou konpar nou avek the best ki egziste dan lemonn. E annou esey travay pour fer nou sistenm lasante vin parmi the best in the world. Me selman, i pa konmans avek gerizon sa zafer. I pa konmans avek, i konmans avek prevansyon. Prevansyon. Se prevansyon ki nou bezwen met lanfaz lo la. Par egzanp, mon a donn en legzanp. Dimoun i dir, OK, nou pa anvi ki letan en dimoun i ganny dyabet, i koup lipye. Nou pa anvi, personn pa anvi. Me selman, nou bezwen travay pour anpes sa dan en lot fason. Premyerman, nou bezwen anpes nou ganny dyabet. Nou bezwen fer tou sa ki nou bezwen fer pour nou anpes nou ganny dyabet. E letan nou ganny dyabet, nou bezwen fer tou sa ki nou bezwen fer pour anpes nou ganny konplikasyon. Se konplikasyon ki finalman i fer en dimoun koup lipye. So, si mon travay pour anpes mon ganny dyabet, i deza en gran pa ver lamelyorasyon nou sistenm lasante. Si letan mon ganny dyabet, mon fer tou sa ki neseser pour kontrol mon dyabet, pour anpes mon ganny konplikasyon, Sa osi en pa ver amelyorasyon nou sistenm lasante. E byensir, nou prezan, nou bezwen travay pour fer sir ki tou bann profesyonnel ki travay avek maladi dyabet, i fer sa ki zot bezwen fer pour fer sir ki dimoun i ganny byen kontrole, etsetera, etsetera. Me sa i pa tir responsabilite lo nou ki ganny sa maladi pour fer nou bout. Nou bezwen fer nou bout. Par egzanp, si en dimoun i ganny dyabet, me selman tou le swar i pe bwar kat labyer, i pou ganny konplikasyon. I pou ganny konplikasyon. Si ou ganny dyabet, ou pa pe fer nanryen pour kontrol ou pwa, etsetera, etsetera, ou pa pe menm pran ou latizann, i pou anmenn konplikasyon. E ou pou ganny bann konplikasyon ki met ou lavi pli a risk pour ou perdi ou lavi finalman. Sa kestyon lo saniter, i reste en pwen. I annan ankor en teks ki tonbe la, i dir, bonzour, me saniter many times in regards with the hygiene in Victoria Market. One staff once told me, nou fatige koze, nou dimoun dan bazar pa tande, be ler ki pa tande, ou les fer, eski zot les fer, zot fer sa ki zot oule. Bon, lanfaz lo saniter la, bomaten, ou remarke, Wi, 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 me selman, la ankor, so, saniter i enspekte bazar, me selman i annan responsabilite osi lo dimoun ki manage bazar, i annan responsabilite lo dimoun ki la pe travay, pe vann son prodwi dan bazar, etsetera, etsetera. I tou en group dimoun ki annan responsabilite pour nou ganny en bazar izyenik. I pa zis saniter. Parey mon dir, saniter i fer son bout, e letan in fini fer son bout, si i annan transgresyon bann lalwa, li son rol se anmenn sa kot en lotorite, pour sa lotorite ki anmenn sa ka an kour. E i annan bann difikilte avek sa prosesis ki nou bezwen adrese. I pa neseserman fot saniter. Vwala, dokter in reponn nou, e la ankor, mon vwar kot sa mo responsabilite i antre. Responsabilite nou tou, finalman. Wi, wi. Wi, i toultan le ka. I responsabilite tou dimoun dan lasosyete pour fer sir ki nou annan en sosyete, en nasyon an bonn sante. So, nou bezwen toultan gard sa an tet. Letan nou dir sa enn pa pe fer son bout, nou bezwen osi demann nou lekor, eski mwan mon pe fer mon bout pour nou pei, pour nou nasyon vin an bonn sante? PS, Zedi ki vini la, apre demen, lazournen mondyal pour lasante, bann aktivite ki ankor, ki pou fer, mon konnen i annan sa lames demen, me selman bann lezot aktivite parey ou'n dir, avek logmantasyon pandemik COVID-19, la, sif in mont en pti pe, nou en pti pe la o 700, keksoz in bezwen ganny postpone, nou kapab dir, oubyen sinon cancel. Mesaz pour bann travayer lasante, PS? Mwan, sa ki mon ti a kontan dir nou travayer lasante, se ki annou toultan, pour bann ki nou dir i profesyonnel lasante, bann ki'n al liniversite, ki'n al dan lekol, etsetera, ki'n ganny en diplonm, annou mazin sa ki nou ti aprann letan nou ti dan liniversite e ki mannyer bann dimoun ki ti pe ansenny nou ti dir nou nou devret travay. Annou mazin sa. Bann dokter, nou fer en serman, letan nou vin dokter, bann ners osi fer en serman. Annou mazin sa serman. E annou travay dapre sa serman. Epi, i annan bann lezot dimoun ki siport travayer lasante, ki tre, tre enportan dan sistenm lasante. I annan bann cleaners, i annan bann sekreter, i annan bann tou sort kalite lezot profesyonnel ki donn sa sipor. Se ki nou pe fer en vokasyon. E sa vokasyon i enportan. Nou bezwen mazin bann valer toultan ki neseser pour fer sa vokasyon e nou bezwen viv sa bann valer. Nou bezwen, letan en dimoun i prezant devan nou, nou bezwen mazin sa dimoun dabor e pa mazin nou. Donk nou bezwen donn dimoun otan ki posib en swen personnalize. Sak dimoun i diferan, sak dimoun nou bezwen apros li dan en fason diferan, me nou bezwen get sa dimoun avan, pa nou lekor avan. So, si en dimoun in vini, i byen malad, me selman ou pe al, in ariv ou ler ferme, par egzanp, eski ou dir sa dimoun vin en lot ler oubyen lot bor, oubyen ou donn li sa servis ki i merite? I annan tou sa la ki nou bezwen mazinen, akoz letan nou pe ganny nou formasyon, sa mo konpasyon, sa mo swen personnalize, sa mo kominikasyon, i toultan monte. E nou, nou bezwen fer sir ki nou viv sa bann valer toulezour. Me selman, nou konnen ki lamazorite travayer lasante, lagrann mazorite, i viv sa bann valer toulezour. E nou bezwen remersye tou bann ki viv sa bann valer toulezour e ki kontinyen donn nou piblik sa swen ki zot pe demande, ki zot bezwen. Mon osi mon zwenn avek PS sa bomaten pour remersye bann travayer lasante. Zot lazournen i apredmen, mon kapab dir, avek bokou lazwa ek lape. Fer li byen, menm si pa pour en gro lanpler, i ti a byen ki zot fer li byen. Mon a termin avek en dernyen teks, PS, i dir, lot teks, bann gran, gran teks ozordi. Zis pe follow up lo lasante piblik, vi ki PS in dir ziz ki pini se lakour. Mon annan en bin site Port Launay ki gouvernman ki'n mete obor housing estate, sirtou letan lapli pa kapab bare ek mous. Lannen apre lannen mon'n fatige konplent, PS silvouple get ladan please, akoz Minis i okouran, la se gouvernman ki tor akoz zot. Nou pe koz lo en bin site. Well, i annan en lazans gouvernman ki okip sa bann zafer, sa bann bin site. E mon mazinen nou ava adres sa avek sa dimoun ki travay pour Minister Lasante dan sa distrik. Mon krwar ou'n dir Port Glaud. Port Launay. Port Launay. So nou ava demann nou saniter pour kapab adres sa problenm avek bann lotorite konsernen. Wi. Mersi. Mersi pour sa lenformasyon. Vwala, PS i ava pran kontak. En lot i dir, morning, please focus lo lezot maladi ki to mortalite i plis ki COVID. La mwan, zanmen mon'n met mask, zanmen mon'n sanitize, e zanmen mon pankor pran mon vaksen, mon pa konnen kwa sa COVID. Prezan ki mon fit. Pa vreman en kestyon, me plito i pe pas en konsey, en sizesyon. Well, si zanmen i sanitize, i pa met mask, etcetera, e i pankor ganny COVID, tan mye. Tan mye. Nou pou dir. Me selman lamazorite dimoun ki pa sanitize, ki pa met mask, i met son lekor a risk. I met son lekor a risk, i met lekor son zanfan a risk, i met lekor petet si i annan en vye dimoun dan lakour ki vilnerab, i met sa dimoun a risk. Donk nou bezwen osi mazin sa. Mazin lezot, pa mazin zis nou. Akoz i annan serten aksyon ki nou fer ki met lezot dimoun otour nou ki nou kontan a risk. E mon sir sa dimoun ki pe dir sa, byensir, i annan, i bezwen annan en manm fanmir, en dimoun otour li ki'n ganny COVID. Dan son lantouraz in bezwen annan la. La, a sa staz ki nou'n arive, lakantite dimoun ki'n ganny enfekte dan Sesel, ki nou'n rekorde, i bezwen annan en manm fanmir dan sak fanmir ki'n bezwen ganny enfekte. PS, mersi pour fer letan la bomaten pour vin donn nou en pe detay lo sirtou Lazournen Mondyal Lasante, anmenmtan lasante dan Sesel, Minister Lasante ki mannyer in kapab debourye pandan sa 2 an ki annan pandemi COVID-19. E mon konnen travay i touzour la, lo lasante i touzour reste enpresyon tan ki sa pandemi la, avek bann lezot servis, bann lezot maladi ki zot bezwen deal avek ankor par lo la. Me mon pou dir zot bon kouraz ozordi. Mersi bokou, Carol. Mwan, mon ti a kontan profit sa lokazyon pour remersye SBC pour sa ta sipor ki SBC in donn nou. E mon kapab dir, sak fwa ki nou'n vin kot SBC pour demann okenn sipor, SBC in toultan pare pour donn nou. E napa nanryen ki nou ti pou'n kapab fer dan sa lalit kont COVID si nou pa ti'n ganny sa sipor ekstraordiner avek SBC. Alors, mon ti a kontan vreman, vreman, o non tou travayer lasante, remersye SBC pour sa sipor ki zot in donn nou pandan sa 2, 3 lannen. Mersi bokou.